watching the video. I hope you enjoyed it. If you have any questions or comments, be sure to leave those in the comment section below.